Pour toi, mon cher Vassili Bourlouis, comme je te l'avais promis, ce concerto brandebourgeois entre Noël et le jour de l'an 2021. Quo vadis au docteur Horace Stoyan. On pleure au coin des routes en solitaire, le doigt philosophiquement porté au front. On se demande pourquoi marcher sur un chemin quelconque et pourquoi faire. Tous nos tribuns, très forts en ignorance, des parvenus nous prêchent la morale. Nous, étrangers au courage, au bon sens, nous sommes prêts à bannir notre histoire. Le modèle des enfants, la peuplade, les faibles restent sans protection aucune. Les assoiffés d'argent font la parade et le veau d'or triomphe en chacun. Les gros bourgeois s'étalent à la télé, où ils se font la guerre dans les pages des journaux. Nous, on n'arrête pas de toujours rêver, agenouillés sous la voûte des cieux. Chamanisme. On a mal aujourd'hui de se voir de ses yeux. C'est trop grand dans notre âme, le péché. À la bonne aventure, on essaie d'être heureux, l'espérance et la joie ajournée. Du bois mort abattu par l'éclair, allumer sur la pierre le feu pour chasser le blasphème de misère. Ensuite, jeter la cendre vers les cieux. Ajouter dans le pot 3 tisons vermeils et une plume d'oiseau du grand large. À minuit, quand le fantôme réveille les fantasmes du monde des mirages. Brûlez aussi quelques poils du vieux loup, chassé par une vieille arme enchantée, bonne à chasser les frissons inconnus, faits à briser tous les cœurs déchirés. La cuisson magique, mettez-la près du feu. Trempez le doigt dans la cendre, puis attendez le moment d'être heureux, car ça viendra un beau jour dans cette vie. Notre amour, le nombre est la loi des formes et des idées Pythagore. Dans l'harmonie des chiffres, paraît-il, sous l'aile généreuse du prince des enfers, les formules indignes et subtiles y entrèrent en montrant de leurs doigts vers le ciel. Puis, en se jetant dans le ciel gris, quand l'aube du monde commençait à rougir, elles ont mêlé dans les claires galaxies en grains d'enfer pour mieux nous envahir. L'univers par les mathématiques du magma en prenait sa forme première, mais les formules indignes, ataviques, y glissèrent la semence du pi 2 de l'enfer. C'est le point faible de tout l'univers, parfait, disséminé en étoiles et dans le livre, tout en reproduisant un chaos des enfers qui engendre la mort et de la vie nous en délivre. Il est partout, le pi 2, faiblement soutenu par une hypoténuse. C'est la larme versée de nous deux, c'est la lumière tombée du ciel, diffuse. Quand nous marchions souriant sous la pluie d'étoiles dans le monde des âmes noires, nous n'avions pas compris que le pi 2 maudit gouverne la loi qui divise et sépare. En somme, l'amour n'est pas une somme banale, même si toujours 1 et 1, ça fait 2.
mais quand l'un d'eux s'en va à tout hasard, le résultat de l'amour est Pi 2. Quand l'un d'eux est appelé dans les espaces, démesuré, il reste pourtant un peu de ce qu'il fut en nous, car chez les grâces, l'amour reste toujours le même, Pi 2. Notre amour inscrit sur le Pi 2 palpite encore sur une hypoténuse, lorsque chassés et veules et malheureux, nous prenons le départ pour une excuse. Catabasis à André Grigor. Mon âme n'est qu'une sainte cathédrale où tous mes rêves je les ai enterrés quand la lune se levait sacerdotale, maîtresse de mes passions, de mes pensées. Je me cache de moi-même dans les fossés creusés de mes 10 doigts dans le tréfonds. Mon âme sous les verrous, derrière les volets, quand la nuit noire à l'oubli se confond. L'huile de la candela s'efface, la larme sous la paupière attarie. Parmi les nuages, la lune est de glace, révérence à ceux qui sont partis. Une vapeur est tombée sur la terre, sur le ciel brille l'étoile du berger, une petite étoile dans le tréfonds s'enterre, révérence à celui qui s'en allait. Armée victorieuse. Je porte encore le drapeau de la défaite et des cris de bataille résonnent dans mes oreilles. M'appellent du fond des bois les voix muettes de ceux qui s'en allèrent d'outre-bord du soleil. Drapeaux ensanglantés flottent dans le vent et chassent la joie des soldats fatigués. Les ceinturiers suivent leur chemin déchirant et le son des trompettes est rouillé. Les blessés s'agenouillent aux confins, sous le calvaire, y trouvant la bénédiction des armées victorieuses qui poursuivent leur chemin vers leurs rêves d'or de soldats et d'empereurs. Une à une, les lumières s'étendirent sous l'horizon, dans l'ombre épaisse se perdent de grandes armées qui ne rentreront plus à leur maison. Sous les drapeaux, il n'y a que cette pensée. Hiver sur continent. De ses dents terrifiantes, un siècle de malheur dévorait ses enfants légitimes, tout en disséminant sa haine et ses crimes sous un rire jaune, perfide et séducteur. Aujourd'hui, le pain, ça sent le sang. Dans les fontaines, l'eau est croupie. La forêt pleure sur les jours d'antan. Le regain ne pousse plus sous la pluie. Des champs, l'automne en rentre démuni, car la récolte n'est plus ce qu'elle était. Au lieu des champs, on n'entend que des cris, comme si partout la mort s'y étendait. Le vide étend ses ailes entre ceux qui se croyaient des copains pour la vie. L'harmonica a toutes les cordes rouillées. Ils partent mourir sur une carte fatiguée. Sur les collines, les brumes de l'hiver, sur terre, le froid de la morte saison. Désespéré, la vague frappe les pierres du bord et nous voilà dans le grand nord. Pensée muette au poète Paul Corban. Dans les couloirs, le son des pas perdus, et puis des portes vivement claquées. Et nous, barricadés sous les verrous, la solitude, toujours à nos côtés.
En vain l'alouette chante-t-elle sous le ciel, en vain les astres sèment-ils leur lumière. Quand sonne l'heure de se coucher sous la terre, chacun sa cave, chacun sa coupe de fiel. Et le verbe nous trahit trop souvent, si l'on prononce ou non sous la claire lune, et il s'en va tout court au mauvais vent, quand le soleil laisse la place à la brune. Et des pensées muettes se cachent dans le silence, comme enfermées à vie entre les murs. De temps en temps, dans des paroles sagaces, elles se perdent à jamais sous les ailes des augures. Il reste derrière elles l'extase sous les paupières, qui allume dans la nuit les cimes enneigées, quand le tumulte des eaux s'apaise dans la rivière et de nouvelles paroles mûrissent en fruits sacrés. Relique. Le temps tourne son visage vers le mur. Les fleurs de pierre ferment leurs corolles, sculptées dans le basalte du temps qui n'existe plus. Raconter l'amertume d'un siècle de malheur. L'histoire descend des murs dans la rue, mais personne ne la voit car elle est méconnue. Elle s'en va au hasard à travers la cité, à l'attente des réponses, devant les portes fermées. Elle flâne sur les boulevards, se promène dans les parcs, en plantant généreusement des statues et des arcs. Elle se repose un peu sur les vieux livres, en y recomposant son visage d'un à suivre. Vous la verrez passer hautaine à votre appel, pauvre pygmée sorti à la poubelle. Vous, les irrésolus et toujours révoltés au festin de la vie, trop souvent refusé. Bizarrerie nocturne. Parmi les choses bizarres, je passe en étranger, et mon ombre dans les flammes se dissout. Je m'attarde dans la constellation sacrée où mon amour sera un jour reçu. Tout à l'abri sous les auvents du temple, j'avais subi les pluies, le mauvais temps. Mais pour que la raison je la contemple, j'ai laissé mes espoirs au gré du vent. Dans le froufrou des planètes qui suivent leur course vagabonde en années-lumière, j'attends mes bons copains sur la même rive, en espérant qu'on se retrouve sur terre. Parmi les choses bizarres, je me sens étranger, ma planète dont les flammes se dissout, j'attends la triste saison où je donnerai à mon amour l'amour tant attendu. Eine kleine Nachtmusik, au musicien Léonard Dumotriou. Une nuit, Mozart entra par ma fenêtre. Une petite étoile tremblait dans le ciel. Moi, à genoux, je choisissais peut-être de mes resserres des planètes comme des sphères. Sans souci, libre, heureux et libérés de tous les maux du monde, comme des possédés, nous passions tous deux sous la pluie de la musique d'arpèges menuets symphonie. Au-dessus de nous, la voûte large des cieux nous couvrait du velours de ces étoiles bleues. Rondo Allegro jouait dans les espaces au rythme de romance sous l'œil des grâces. Nous traversions le néant des cieux et l'on aurait voulu rester en être heureux, mais le grand chef d'orchestre fit un signe discrètement et les violons moururent en soupirant.
les pensées en moi sont en déroute, le noir chaos m'absorbe dans la nuit, tous les gouffres vers moi prennent la route en tuant mes souvenirs de l'oubli. Sur le rebord du ciel, je m'y assois. Il y a tant de paix dans cette attente. Je crois rêver et que je ne vois pas les 2 étoiles qui me montrent la pente. Je sens l'infini caresser mon visage. Je le touche assoiffé sur la croupe, sur la gueule. Le pain fourré dans ma vieille besace, je raccommode sans cesse mon habit veule. J'essaie aussi de réparer mon marche, brisé toujours dans les dents des rochers pour traverser le grand pas sur la planche, tout en chantant des psaumes au jour d'après. Le livre baigné de mes larmes, je le laisse m'emmener dans les psaumes par les lignes éphémères. La nuit noire s'abreuve de ma part de tristesse et la vague m'enterre sous les pierres. Le livre des définitions à Abu Ibn Sina, à Vienne. Mes frères, en attendant que Bacchus range ses caves, définissons l'idée, la fleur de la pensée, et puisque la pluie tombe, grise et grave, enivrons-nous du vin de l'immortalité. Laissons les coupes reposer sur la table, trouvons d'abord un sens à la matière. Et si la lune se couche sous le sable, on va les remplir toutes de la lumière. Que le débat soit plus approfondi, dépêchons-nous car l'aube s'annonce bien. Définissons enfin cet infini, sinon notre rencontre fut pour rien. Arrêtez donc de consulter les cruches, allons voir ce qu'il dit, le grammairien, car dans les coupes pleure déjà le vin louche. Allons, enfin, définir le grand rien. Controverse à Christine et Alexandre Brezoesco. J'attends dans ma cellule le bon Dieu pour qu'il m'apporte des caresses d'Élysée ou des blasphèmes, car de ses vastes cieux, il a bien vu mes peines et mes péchés. Alors je m'agenouille devant le cierge et je pleure toutes mes larmes sur les écrits. J'ai peur de maculer la page vierge. En controverse, je me crucifie. Je controverse avec lui, mais très vite, je retrouve tous mes doutes, mon ignorance. Ma faible foi, très humblement, évite d'accepter son exil dans la souffrance. Parfois, il reste chez moi la nuit entière, mais plus souvent, il me quitte bien fâché. Quand je lui parle de mes petites misères, il me gronde de l'icône, les sourcils froncés. Les cloches m'appellent à l'angélus du soir, et sur moi l'univers tend ses voiles, en forme de livre où je redescends pour y trouver ma part, sous les étoiles. Dans la petite cellule de mon âme, remplie de peine, du chagrin, des péchés, cette nuit, Dieu est entré comme une flamme pour me donner la paix, de mal m'en délivrer. Appel d'automne à Grégoire Adjou. L'automne verse sur la terre ses trésors, sur les collines s'étalent ses feuilles dorées. Comme les ermites aux stalles d'église, les peupliers se signent au vent, la pluie est litanie sonore. Dans les forêts, les chênes sont comme des flammes.
Vers l'horizon s'envolent des oiseaux migrateurs. Quand les brumes de l'automne inventent les douanes, je me perds moi-même dans le sombre décor. Les pluies, les froides pluies d'automne vont commencer. La forêt se défeuille et le vent nous emporte vers les souvenirs d'hier où pleure le verbe aimer et frappe de ses hurlements de porte en porte. J'allume pieusement un cierge dans mon âme, à la mémoire des chaînes qui meurent tout simplement, et à ceux qui moururent le cœur en flamme et se couchèrent sous terre, tout en l'illuminant. La coquille. Toujours stigmatisés par le passé, nous, on traverse la vie comme par hasard. Vers l'azimut, le visage prosterné, on récolte des péchés en passant. Blottis dans la coquille, comme l'escargot, nous portons sur l'épaule nos souvenirs, en espérant que la peur fasse défaut et qu'elle laisse à l'espoir la chance de s'épanouir. On traverse le présent, fier ou plutôt gracile, le visage et le cœur tournés vers le passé. On cache dans des slogans des vérités subtiles, espérant que l'avenir ne reste pas sourd-muet. On frappe aux portes toujours fermées, sans trêve, en espérant y trouver la vérité. Le cœur plein de chagrin et la tête pleine de rêves, mettant une nouvelle marche au vieil escalier. Musique astrale. La douce musique qui enchante mes oreilles depuis toujours et jusqu'au dernier jour. Donne à notre existence un charme sans pareil, comme si elle nous venait du ciel d'azur. Mon rythme s'accorde avec le rythme astral. Je me dissipe, je deviens onde sonore pour m'accrocher au siècle dont l'étoile marque à l'avenir sa toute première heure. Tant de bémols, qui les a inventés? Tant d'harmonies inventées, pour quel jeu? Tant de souffrances pour un si doux péché, et tant de joie vécue, les larmes aux yeux. Le cœur ravi d'une musique suave que je fredonne en somnambule heureux. À mes bémols j'ajoute une petite octave. Le chef d'orchestre me salue des yeux. La bête primordiale. Le frisson métaphysique est tout à fait absent chez les bêtes, si grand soit-il le nombre de leurs pattes. Cassian Maria Spiridon. L'explosion de Tungouz te serait-elle fait naître? Ou le soleil du sud, dont tu gagnais le nord, pour trouver une lagune d'eau tiède peut-être, où l'étoile fit son nid dans le fjord? Dans les nuits de peur bien cachées sous la boue, l'éclat de la raison presque éteint, tu t'enivrais des petites choses déjà vues, tout changement étant source de chagrin. Tu as gravi des pentes aux herbes embaumées, ravi par la splendeur des fleurs multicolores, et tu y as construit des tanières comme des palais, en adoptant l'état de bipède à la dernière heure. Mais la forêt, la jungle, te firent vite apprendre que pour survivre, il n'y a pas de raison, d'avoir pitié des autres et que tout est à prendre. Le bon moment, la chance et l'éternel pardon. Dans les nuits étoilées, en regardant le ciel,
ton âme a palpité d'un doux chagrin étrange, et tu aurais tellement voulu avoir des ailes, et pour la première fois, tu en étais aux anges. Le front stigmatisé de l'huile sacrée, tu as grimpé vers l'Olympe avec les dieux, mais par mégarde, le vin béni versé, tu as perdu ton rang ayant tombé des cieux. La bête primordiale, hélas, existe encore. On la voit dans la rue, à la fac, dans les couloirs, dans la raison de ceux qui n'ont pas de raison, et trop souvent en nous, à mon grand désespoir. Le livre d'égard. Je suis ravi du charme d'une musique diaphane. Dans ma mémoire résonne un poème oublié. Le son de cloche réveille en moi une soif profane, et toute mon âme attend un acte de volonté. Le livre de l'erreur est bien trop dans le vent. Ces mensonges m'enivrent dans les longues nuits de lune, quand les muses diaphanes me bercent de leurs chants, et le désert me montre ses oasis une à une. Les reliques du passé sont mes fidèles amies. Elles m'offrent leurs chers bras quand mon pas hésitant bute contre un brin d'herbe d'un pré hier fleuri. Oh, comme j'aimerais entendre leur beau chant. Perdu dans les espaces, ma mémoire revient et m'apporte l'oubli dans les coupes de fiel. Je me révolte, mais je sais que tout est pour rien, car voilà le valet éteindre la lumière. Saison cosmique. À l'horizon, des oiseaux qui s'en vont. Le bois brûle de l'encens dans les flammes du feuillage. Autour de moi, le cercle enferme un top murage. Dans la raison de mon cœur, pas de chant. Peut-être, détaché de tout ce qui m'entoure, entrai-je de toute mon âme dans l'infini, même si l'appel des cieux me semble dur et que Dieu fait semblant de m'inscrire dans l'oubli. Des cygnes jouent à cache-cache sous les espaces, avec le temps, au rythme des étoiles folles, qui meurent et, sur la terre des hommes, passent les saisons du silence, quand les ombres s'envolent. L'automne moisit sur les collines, s'étend, des ellipses dérapées tournent dans les cieux, je me laisse emporter par la mauvaise vague, pétale écrasée dans le cosmos des dieux. Essai de vol. Ce soir, parmi les cimes, j'ai pris ma route et j'ai rentré en moi le cœur en feu, car j'ai misé tous les risques et les doutes, finissant par maudire la lumière des cieux. J'ai chevauché des haras de pensée, de la poussière d'étoiles j'en ai peint toute la nuit, sous ce féerique auquel je me suis agenouillé, le cœur en peine, le regard ébloui. Si j'ai brûlé mes ailes dans ce vol enivrant, le rêve avec, ensuite, dans les foires, j'ai incrusté sur mon visage changeant un faux sourire de bonheur illusoire. Dans un dernier effort, j'ai déployé mes ailes, mais sans pouvoir refaire mon premier envol. Je me suis brisé d'un amour éternel, à jamais enivré de ces essais de vol. L'envie de s'en va. D'où vient-il en nous ce chagrin vers le soir, quand le ciel nous couvre de silence? Où voulons-nous partir sans espoir? De retour, et surtout, à quel sens? Pressé ou bien trop lent, le même chagrin nous emporte à son gré vers nulle part. Chacun s'empare d'un trésor de ses biens, dans l'espoir d'ajourner le départ. Égarés, ignorés, nous suivons sans cesse une chimère que personne ne voit. On croit l'avoir touchée,
et n'y est pas. Et la défaite nous chagrine et nous blesse. Après tant d'années de tristesse et de pleurs doux amers, mal à l'aise dans le décor où l'on est étranger, on part, pour tout bagage un beau rêve éphémère, doux chagrin de l'espoir au goût d'éternité. Mélancolie. Sous mes paupières coulent des mélancolies qui réveillent dans mon âme les souvenirs. Sur les toits, les pleurs de l'éternelle pluie, dans le cœur, un doux amer délire. Il pleut sur nous des souvenirs d'antan, qu'on tombe le soir dans les automnes de brume. Il nous condamne en nous applaudissant, et la poussière des rues devient écume. De douces mélancolies pleurent dans mon âme, en appelant aux années de l'âge en fleurs. Elles font leur nid dans ma raison en flamme, sous le toit où il pleut, dans mon cœur. Tombent des mélancolies d'étoiles du ciel, pêle-mêle, avec des gouttes joyeuses de pluie, en emportant la poussière avec elles et en laissant la ville à notre merci. La machine infernale. La machine infernale nous domine et nous hante de son rude mécanisme, de sa roue en métal. De temps en temps, elle reste impuissante, grincer des dents, mais sans soupir sentimental. Elle tourne sans cesse, en vain et sans arrêt, emportant avec elle, par de petites victoires ou par des cataclysmes, un monde toujours pressé, qui perd la bonne seconde par un éclat d'espoir. Elle tourne de jour en jour, suivant son rythme, sans but, ignorant la grandeur, la défaite, la tristesse et la joie, de par le maître aveugle qui ne voit plus les soleils déroutés à jamais leur faiblesse. Marquée d'un signe impérial, abscon, nonchalamment, tout doux, elle nous broie diaboliquement à petits pas, à nos questions n'ayant pas de réponse. Concerto brandebourgeois. Cette nuit, j'ai grande peur des cauchemars, des blasphèmes, de mauvaises pensées, d'un brin de rêve pervers. Les genoux meurtris par les épines, sous le totem, j'ai peur de l'amertume, de mes larmes prises en verre. Reste encore près de moi dans la nuit, frêle escorte. Écoutons en silence le doux frisson muet. Tremblons tous deux si le vent à la porte pleure et déchire notre histoire oubliée. Écoutons le concerto de Bach, tous les deux, abrités sous un ciel de lumière liturgique. Que les arpèges restent suspendus sous les cieux. Écoutons à genoux ce concerto magique. Dans l'horizon illimité, sans bord, au rythme subtil de la musique sacrée, comme dans une cathédrale de vagues, les pleurs de la nuit bleue se perdent démesurés. Je sais bien que sitôt le concerto fini, en consonance avec le triste décor, je serai cette nuit beaucoup plus seul encore, et les accords vont mourir petit à petit. Code orange, au poète Adi Christie. L'oubli et le temps envahissent la cité comme la peste, comme une sentence. D'où viennent-ils? Où vont-ils s'en aller pendant que nous restons dans l'impuissance? L'oubli et le temps entrent dans notre existence en nous guérissant de toutes les petites misères, de lâcheté, de haine, de mensonge, d'insouciance, de crime, mots propres aux hommes de la terre.
L'oubli et le temps, les seuls parfaits remèdes à la guerre chaude ou froide, aux années de souffrance, chantés dans des poèmes par un savant aède, bien assaisonnés d'une trop sainte non-croyance. L'oubli et le temps s'emparent de notre terre. Attention, danger, mais personne ne l'annonce. Code orange, la mémoire même oublie de le faire. Aucun être du monde ne les dénonce. Patriotisme démodé. Les bisons du poète se sont tous endormis dans les armoiries fatiguées de tempêtes. Nous-mêmes, en dilemme toujours pris, nous nous sommes égarés sur les chemins de la défaite. Perdus dans les fausses flammes, l'élan des jours d'antan, ou dans de longs moments de douce paresse lascive. Ils se réveillent parfois du tréfonds, mais seulement sous la forme de nouvelles paresses très actives. Le bronze des statues ne sonne plus dans les places. Sur les crêtes des montagnes, on n'entend plus le corps. Vers le soir, on cueille nos douleurs, on les ramasse. Et la gloire des ancêtres, on l'enferme dans le cœur. Les statues dans la rue pleurent toutes leurs larmes glacées. On les observe peut-être. Sur la cité, il neige, couvertes les routes, les gens derrière les volets aux fenêtres. Chant de Noël. L'air oui, Seigneur, l'air oui, l'air. Donnez-lui un coin de ciel pour en faire son jardin sous un petit rayon de terre, sur un rayon de lumière. L'air oui, Seigneur, l'air oui, l'air. La belle lune aux étoiles chères, ton esclave la plus belle de toutes les belles du ciel, qu'elle s'endorme sans chagrin. L'air oui, Seigneur, l'air oui, l'air. Dans un petit coin de ciel, appelez-moi en gardien ou en bouclier de fer, à la lune aux étoiles chères. L'air, oui, Seigneur, l'air, oui, l'air, d'une noire petite branche, faites que tombe de la neige blanche, couvrez-nous, anges, jusqu'aux nues, que personne ne nous voit plus sous le ciel. L'air, oui, Seigneur, l'air, oui, l'air. La chrysalide. On sent le temps descendre sur ses ailes, lourd et palpable, tout à fait concret. On s'attend bien que des changements viennent, nous couvrir de leur voile fin, discret. On reste loin de tout ce qui n'est pas ciel. La toile de la pensée est pleine de soie. Soupir de violon se lève en univers. Une chrysalide en spasme rêve déjà. Des regards louches mentent sans honte aucune. Des êtres astraux entrent dans le rêve. Et puis, sur un petit coin de terre, on voit la lune. Et, dans sa lumière, tu déchiffres les cris. Vers quel lointain des cieux, pour quelle conquête, ton fragile corps, libéré du corset de chagrin, va-t-il emporter ta malade planète dans son vol magnifique, incertain? Le dilemme de l'alchimiste. Effondré dans sa chaise, le front lourd de pensée, les cheveux blancs perdus parmi formules écornues, en ignorant le temps par le temps oublié, il se querelle avec ses idées malvenues. Furieuses, les matières s'élancent, se précipitent pour en créer de nouveaux univers. Des électrons se placent vite sur l'orbite. Il rêve encore de cette trop belle terre. L'univers reste étroit
pour les idées trop larges. Dans les hyperespaces, il bouge éternellement. L'être humain reste comme dans une cage. Les matières aveugles s'envolent en ondoyant. Controverser toutes les philosophies, le chaos, notre espace de l'erreur, le dilemme principal, la position choisie. Où sommes-nous? Dans l'éprouvette? Ailleurs? Voilà, mon cher Vassile, voilà cet enregistrement de ton concerto brandebourgeois, en espérant qu'il te plaira et que tu sentiras le souffle de ta versification. En tout cas, je t'embrasse bien fort et je te souhaite une bonne et heureuse nouvelle année 2022, en n'oubliant pas le formidable accueil que m'a réservé la Roumanie et ta présence très chaleureuse, et pour mon récital Baudelaire, et pour mon film La Voix humaine, dont je te remercie vivement. Que vive la poésie et l'amitié. À très bientôt.